World of Warcraft er mjög vinsæll leikur. Hann kom fyrst út 23. nóvember 2004. World of Warcraft er Alliance Horde sem eru tvö lið. Þau eru yfirleitt á móti hvor öðru en stundum þau og þau að vinna saman til að vinna gegn illmönnum sem vilja bara stríður. Alliance er með Humans, Dwarves, Gnomes, Draenei, Night Elf og Worgen. Horde er með Orcs, Undead, Blood Elf, Tauren, Goblin og Trolls. Það eru líka pöndur en í þeim getum að valið, Alliance eða Horde. Hlutverkin sem eru í boði eru Warrior, Paladin, Hunter, Rogue, Priest, Shaman, Mage, Warlock, Monk, Druid og Death Knight. Þú getur valið eitt af þessu til þess að spila með. Hérna sjáum við að við erum byrjað að levela inn í dungeon, það þarf að velja að koma að vill vera inn í dungeon. Eitt tank sem lætur óvinin að berjast við sig í staðinn fyrir hina sem eru með minna líf. Eitt healer sem læknar alla og þrír menn sem skaða óvinina. Til þess að geta náðið betur brynjur og levela upp miklu hraðar þá fer maður í dungeon. Verkefni okkar er að ná að levela frá 1 upp í 100 sem tekur vanalega mánuð eða nokkra. En þetta er challenge fyrir okkur. Til þess að komast yfir level 20 þurfum við leikjatíma sem virkar í mánuð og þá getum við levela upp til level 90. Nýjasti leikurinn sem hægt að kaupa leifir manni þó að komast upp í level 100. Við levelum til level 100 innan við viku. Aðferð sem við notum var að kaupa heirlooms, en það eru brynjur og vopn sem hjálpa manna að levela upp. Um að því að raffa, eða rekrúta frend, þá spilar maður með vinum sínum og fær 3000 meira XP í leiðinni. Alveg upp í level 85, en þá virkar það ekki lengur. Þegar við vorum komin upp í level 15, þá gátum við farið í dungeon. Síðan í level 20, þá getum við lært hæfileikan til að fara á hestbak eða á einhverjum öðrum dýrum og ferðast hraðar. Þegar við vorum komin upp í level 60, þá getum við lært hæfileikan til að fljúga og ferðast enn hraðar. Við völdum þetta verkefni vegna þess að okkur finnst þessi leikur skemmtilegur. Og okkur langaði að kynna hann fyrir ykkur. Margt frægt fólk spila WoW, til dæmis Robin Williams. Þegar Robin dó var gerður NPC í hans minningu. NPC eru tölvukarakterar sem enginn stjórnar. Og síðan eru þeir Mila Kunis, Vin Diesel, Macaulay Culkin og Yannis Karyannis sem kefti fyrir Keeper í Eurovision þetta ár. Hann til þess að vera mjög góður leiknum og hann á 43 karaktera. Hér sjáum við karakterinn okkar. Nikola var með Night of Druid karakter sem hét Khalifa Zay og veldur skaða. Sveinn var með Worgen Rogue karakter sem hét Invice og hann veldur líka skaða. Chrisley var með Night of Druid sem hét Omelette og hlutverki hennar var lækna. Lea var Draenei Priest sem hét Alihamino. Og hlutvirki hennar var að velda skaða líka. Takk fyrir okkur! Oh my god! Yeah!